Ja moin. Salut. Also ech streamen grad, just dat se Bescheed weess. Ok. Ech wollt elo schon eppes Blödes soen. Gutt dass ech gesot hunn. Also, oh Gott, wéivill Noriichten hunn ech? Ho, wat leeft? So, wat hues du geschriwwen? Ah ja. Geet zu mir vläit e klenge Kafen? So mir. Geet zu just kucken ob mäi Stream laggt. Well ech kréien hei ëmmer eng Noriicht mat Codierung überlastet an ech weess net wourun dat leid. Ech kucken. Hat de Problem bei am PC? Nee. So, warte, ich geh drop. Leeft, leeft gutt. Leeft gutt? Okay, da Gesäit gutt aus. Ech eng Noriicht rauskréien. Well do seet e Codierung iwwerlastet an ech weess net wourunner. Leeft gutt an d'Qualitéit gesäit och gutt aus. Okay. Gesäit sick aus. Da weess ech och net wat dat ass. Ech maachen de leschte Match elo Pokémon. Ah, dann hues de alles. Jo. Boah, die Tastatur hängt. Die Leertaste hängt einfach. Du Scheiß. Das ist aber so. Die brauch een net, schreif alles uneneen. Sou zum Schreiwe geet et nach, mee ech mengen zum Spillen ass et mega nerveg. Bon, et huet mech net gestéiert gehat, well ech souwisou näischt. Ja, fir ze sprangen an sou. Ja. Ech brauch awer meng ech eng nei. Und ech mengen ech net net laang ech nächst Zäit. Keefs eng mat? Wat? Eng matkafen? Nee. Gleewen ech net. Dach, Ehre. Ech hunn d'Sue jo. Scheiss jo Suen, ech hat scho vorher vergiess. Ech Idiot, ech hu bal vergiess dat ech d'Sue kacken. Ups. Dat deet mer leed. War mat mengen Gedanken. Gläich e bësse Mario Kart. Jo, no mengem Match ginn ech mer just eppes klenges fir z'iesse maachen an da kommen ech. Jo. Bësse Punkte farmen. Du hast einen Ruhebereich betreten, okay. Da geet et och erëm duer fir Final. An dat gleefs de net, gell? Virdru war ech regional an ech war op der beste Freunde Optioun. Ech war mam Joël regional. Op eemol, dat gleefs de net, de Jon is am Raum. Wéi mécht deen dat? Nee, lo real talk! Ech kann dat net soen. Wéi kann dat sinn? Onméiglech, gell? Du denks du häss deng Rou virun deene Leit an dann kriss de rëm d'Géigendeel erëm gewisen. Fënnt ech souguer, fënnt mech souguer wann ech op Offline-Anzeigen sinn. Souguer da fënnt e mech. Schlëmm. Allez, du Hoer, Switch, géi lo un. Wat fir Charakter soll ech denn haut spillen? Dat ass halt d'Fro. Gold Mario huet einfach en rout Pünktchen Kaart. Wéi low ass dat da wann ech gelift? Dat ass jo mega null. Wat fir eng Idee ech och hat ass vläicht dat mer en, obwuel nee de Stream ass grad, oh dat ass jo net schlëmm bon. Mee dat mer giffen esou e Stream Channel halt kréien, net dat elo iergend, keng Ahnung, well theoretesch gesi kéint jo einfach all Lidd déi elo hei erakommen, keng Ahnung iergend e Schäissdreck bierelen an. Ech hätt och kéinten eriwwer goen, ech hunn och geduecht. Souvill Ukënnegunge gëtt ass och momentan dës Auerzäit, obwuel 10 vir 7. Ech hätt se och direkt virgemellt. Mir hätten och kéinten an en aneren Channel goen. Mä bon, deng Iddi ass och net schlecht. All déi Leit déi dann halt iergendeppes mat Streamen ze dinn hunn, kréien dann eng Streamerroll, blablabla, iergendwéi esou eppes, keng Ahnung. Kéint ee souwisou nach e puer Saache mengen ech op dem Discord e bëssen ausbesseren. Giff ech, giff ech mol soen. Ech muss mer do eng Kéier méi Gedanke maachen. Mengs du du kéints e Samsden och streamen iwwer Youtube fir Tennis? Jo, wann s du wëlls. Kéint ech maachen, jo. Kéint ech all meng Matcher streamen, beziehungsweis loossen einfach déi ganzen Zäiten da lafen, bis den Turnéier eriwwer ass. Dat ass dir iwwerlooss. De Ben hat nämlech scho gefrot, ob mer dat och kéinte maachen an du géifs dann iwwer Youtube maachen an ech géif dann och iwwer mäin Twitch an och och Videomaterial. Kann ee maachen. Cool. Cool. Disconnect, dat gëtt et net. Wann s dann an de Raum erakënns an dann Disconnect kriss, dat ass esou tilt, gell? Kriss de dann do deng minus 30? Nee, kritt ee keng méi, dann ass een net am Raum. Ja, stimmt. Verlueren Zäit och rëm. Dat nervt einfach. Wat ass dat fir e Bug? Dat ass einfach nëmmen e Kack-Bug. Sou, wéi leeft denn däi Pokémon Match? Oh, leeft jo gutt. Jo, gesäit nach gutt aus. Muss jo awer schon villes elo schief lafen. Mein Dragoran ass du verwirrt gouf. Geet de Misär un. Jo. An dout. Alles verfeelt, wéi sou erëmmer. Ah, gutt. Gutt, ok, esou gutt gesäit et ufërdech net aus. Also soe mer mol esou, et gesäit net esou gutt aus wéi ech geduecht hätt. Awer normalerweis misst et awer goen. Normalerweis schon. Hänkt dovun of ween elo ëmmer hei ufänkt. Dat mécht jo déck nervös mat deem Verbindung wird hergestellt, ist mega null. Na gutt, e kéint dat halt tatsächlech och nach wierklech gewannen. Dat do gëtt nach mega enk. Ja lol. Elo mengen ech ze éischt dat hee souguer nach bal gewënnt, wann ech éierlech sinn. Obwuel du hues nach La oh du hues jo nach e vollt Lapras. Okay nee hee gewënnt lo gewënnt. Pass op, ass en Pflanze-Pokémon. Awer. Lo net verfeelt, dann ass et gutt. Oh, Damage. Ma jo, dofir. Oh, ey. Do war nach eng enk Saach. Ja, oh, da war schon vill Schued. GG. Lo Mario Kart? Hä? Ja. Ach so. Ich hab gemengt du wiers elo fäerdeg. Oh. Ech sinn null. Okay. Gedold ass mein drëtten Numm. Dach, Gedold ass mein drëtten Numm. Oder wosst du dat net? Ah ja. Sou, wéi gesäit dat denn do aus? Gesäit zimmlech ausgeglach aus. Hues de et gepackt? Ech gesinn. Erëm do. Bibi. Merci. Ja, ech. Okay. Sou, a wéi gesäit et elo aus? Wat mëss de lo Mia? Ech levelen weider. Ech probéieren déi Hand runner ze kommen. Lol. Ah, ech war grad net. Ech spillen de Weekend erëm. Ah, okay. Den Dungeon hues de net gemaach, oder? Dach, den Dungeon ass fäerdeg. Ah, okay. Ah, duerno Ah, halt ech mengen, ech brauchen einfach en gutt Stéck méi wäit no vir nach. Dat ech einfach déi meescht Saachen schon unlocked hunn, wann déi dann dohinner kommt und so. An ganz Dungeon oben fäerdeg, kannst du awer net dann. machen. Dann ist am Fong just nach opginn. Hm. Da sinn an den Ruhebereich gaangen. Ah, ech hunn elo d'Quest hier. Also d'Quest, das nach net freigeschalt, den Dungeon. Ah, ech mengen, dat ass awer logesch, wann ech dohinner ginn. Yeah, ich muss lo an den Dungeon. An ech awer net lo. Jetzt komme ich nochmal Zeit mat raus. Bei mengem Gléck heiansdo. Wéini kënnt deen neien Charakter raus beim Mario? Muer? Also kann een um Turnéier scho spillen elo?